hau tongo nyaklai tongnai keplaisa megan hukai tu tinahan hai wana thangai tongkha habogara chapter 1 ni 1 no beg purinai habogara Daud chakra suk phuruni kok wagara Daud chakra suk wngkhe bini sengkar rok bono rwjai bai durui phano bini bwsak kwchangma no yogrui manliya heke bini seleng rok bono hai hinui saka o bagara ningni bagui bwrui sikla khoroksa no naikini khlainani tei nung bai thunani bagui naituk siwano heke kisa tungtung khe thuwui mano heke borok Israel ni amchai gwnangui boro bwrui sikla naithok khoroksa mano hnui naituk laikha ulo khe borok bising borok obisang hnui swnamo bwrui khoroksa mangkha hake bono habogara ni thani tubulaikha bo belai bwrui naithok bo bagara no naikini khlaikha tei monkha haifano bagara bini sak tangliya Adonijah bagara ni achukthaiungo sanmani tabukhe Hagit ni bwswla Adonijah sak no kuchugo tisawui ang habogara wngnai hinui saka heke bini korai malkhung rok tei aboni bagui borok tiyar khlaikha khe bini bwskang himna bagui khorok basi borok no tiyar khlaikha bupha bono waisa fano nung tamoni bagui omo hai samung khlai nang hinui saui kha hamya khlai yakho bo chwla naithok bo Absalom ni swlai ulo se achaio bo Joab bai kok salaikha bini buma wngkha Zeruiah tei Abithar bai bo kok salaikha borok bini bagui bachanani kok rwlaikha tamokhe Sadok Jehoiada ni bwswla Benaiah diari Nathan Shimon tei Daud no mwrwknai sengkrak rok Adonijah ni bwkhak ya Salsa Adonijah Mera musuk swla tei kuphung musuk bwsa masa Enrogel twisa ganani Zoheleth hataio ratharwi yapharkha bo bagara Daud tei bwsang rok no ha Judani habogara tangphang rok no bini ratharma pandao phaiji hinui kobokha tamokhe bo bini takhuk Solomon no tei diari Nathan no Benaiah no tei bugra no mwrwknai sengkrak rok no khe kobokliya Solomon bugra charwjaka heke Nathan Solomon ni buma Bathsheba no thangui hai hinui swngwuikha tamo nwng Hagit ni bwswla Adonijah saisung sak bagara chakha hinui hwnmano khwnaya bagara Daud bo o kok no kisa bo saui manya tongmung no nwng sak no tei nwswla Solomon no mwthangna muchung khe ani kok bitik khwnadi tabukno nwng bugra Daud ni thani thangui saudi o bugra nwngba nini ulo khe ani sajla Solomon no se bogara chanai hinui tamo kwrak khe ano kok rwiyadiba heke bahai khe Adonijah habogara chalangsla heke Nathan sapikha bogara Daud bai kok salaiwi tongphuru khe ang phaiyano tei nini kok samano jora churu rwphaiano heke Bathsheba bogra bai malaina bagui bini thuma nogo thangkha bo belai chakra wngkha swnamjak abisang bono naikini khlai tongo Bathsheba
buagrani thani bokrok boson kha tei buagra bono nungtamo nai hinui sengkha. Batseba hai hinui sakha o buagra nungni sobrayung kaitorni mungoi ani thani kwrak khe nini ulo khe solmano buagra chanai tei bo ani achuk-thaimungo achuknani hinui swmai tangkha. Yangle adonija se buagra chaui tongkha nwngle omono kisafano se sawui manya. Bo kwbangma musukrok merarok tei musuk bwsa kupungrok ratharwi bo nwsarokno kobok kha. O bithar no sengkraphang job no pandao kobok kha tamo khe nwsla solman no khe kobokliya. Buagra Israel ni bebak borok ni thani khnana hinui naisingui tonglaikha. Nini ulo khe sabo chini bagwi buagra chanai nwng siring siring tongkhe nwngthui khe nono bo anu tei solman nole haino se thwngsinai. Diary Nathan sokphai phuru Batseba khe kok se salaiwi tongkho. Nathan phaimano buagra no sajakhe bo buagrani thani bokrok bomkha hwnkhe Nathan hai hinui sakha. O buagra nungbo tamo Adonija no da buagra chanai hinui saklai. Tini no borok mera kwbangma tei musuk kwbangma phiya musuk bwsa kupungrok kwbangma ratharwi yapharkha tei bono nini bebak bwsarokni sengkraphang job no tei o bithar no kobokha. Tabuk borok bo bai chalai nwnglaiwi tonglaio tei buagra Adonija ni umor kolok wngthong hinui chiriklaikha. Tamokhe bo sadok no Benia no Solomon no tei ano kobokliya. O buagra omorokno nwng chorachajak tei nwng nini tangphangrokno bo saya sabo nini ulo buagra chanai. Buagra Daud Batseba no hap phai phidi hinui ringhordi hinui sakha hwnkhe bo phaiwi bini bwskango bachafaikha hwnkhe bo Batseba no hai hinui sakha. Tong kesef rokni ano katirwnai sobrayung kwthang ni mungwi ang swmai tangwi sao. Israel ni kaitor sobrayung ni mungwi ang nini thani nini nwsla Solomon no buagra chana hinui kok rwmano ang tini klai sinai. Batseba bokrok bomwi hai hinui sakha. O ani buagra Daud kwthang tongphlai hwnkhe buagra Daud sadok Nathan tei Benia no naharna bagwi borok rohorkha. Borok sokphai khe no bo borok no hai hinui sakha. Ani nogo samung tangnai narok bai twidi. Solomon no ani korai bwsao kardi tei bwskango sengkrakrokno twiwi giho twisa bwkhak twidi. Aro se Sadok tei Nathan bono Israel ni buagra ma chongnai. Afuru khe totorro tamdi chirikhogwi hai hinui salaidi. Buagra Solomon kwthang tongphlaidi hwnkhe bono oro kiphilwi tubuwi phaidi. Oro bo ani achuk-thaimungo ma achuknai bo se ani yakchu o buagra wngnai tamni hwnba bono se ang Israel ni tei Juda ni buagra wngna bagwi chongo. Abo khlaijaknai hinui Benaya sakha tei nini sobrayung kaitor abono charwthung hinui wngkha. Sobrayung nwng bai tongtwino bo Solomon no baino haino tongthung bini buagra chama jorani swlaifano jolma jolsa wngthung hwnkhe Sadok Nathan Diary Jehoiada ni bwsala Benaya Keretia tei Pelestia rok tangwi Solomon no buagra Daud ni korai sirkao kasarwi giho no twlangwi thanglaikha hwnkhe Sadok sobrayung ni bwskango tonma olive ni thok khuri no nakha tei Solomon no phului rwkha
borok totoro tam laikha tei bebak borok nai bogoro hai hinui sirikok laikha bubakra solmoni umor lokthong heke borok bebak bini ulo rwktharlai phailaikhai tei tongthogwi sirikok laikha swmui tam laikha tei khorang baikha kwlwi baikha adonija bini nograi rok chama phai tui wngkhe borok kutumma khorang khwnakha job totoro khorang khwnakhe no hai hinui swngkha tamo abo kamiyungo aswk kutuklai abo tamo wngma klaikha bokok sabai simi no ochai obitharni bwswla jotha phaikha haikhe adonija hai hinui sakha bisingo hapaidi nwng chukjak borok ba koktoma kaham no tubuwui phaikana jotha hai hinui sakha ahaiya bubakra Daud solmono bubakra charwkha ha bubakrani logi sadok ochai Nathan diari tei Benaiah ni bwswla Jehoiada Kerista tei Pelestia sarok ha bubakrani korai sika o khe kasarwi rohorkha ochai sadok tei Nathan diari Gideon twisa o bono bubakra chongkha hekhe borok kamiyungo thangkha tei tongthokgwi sirikok laiwi thangkha borok tabuk ufula kafla nangjak bini khorang no norok tabuk khwnawi tongo tabuk solmon no ha bubakrani achukthayung no achukha tei bebak bubakrani tangphangrok bubakra Daud no borom phunukna bagwi thanglaikhai tei hai hinui salaikha nini kaitor Solomon ni mung no nini slai bo kuchuk khlaithum tei bo bubakra chama jorao tei bo nini slai jolma jolsa wngthong hekhe bubakra Daud bini thuyamo tongwi no bomwi khulumkha tei hai hinui suriwi sakha Israel ni kaitor subrayung no lobdi bo tini ani bosongni khoroksa no ani ulo bubakra charwkha tei abono nugruna bagwi mwthangwi tonkha hekhe Adonija ni nograi rok kirijak laikha hekhe borok bebak no bachaoui thangbaikha Adonija belai khe Solomon no kirijagwi subrayung rini nogo habwuikha tei subrayung hayani busuk kaisa bwkhak romwi tongwikha afuru Solomon no safaikha Adonija bono kirijakha tei subrayung ni haya buchuk romwi hai hinui sakha ang naio bo ano bwtharya hinui satung Solomon hai hinui sakha bo kubui hwnkhe bini khorok ni bwkhakni twngsa bo tonglak tamo khe bo kubuya hwnkhe bo thwinai bubakra Solomon Adonija no subrayung ni hayani tiklai tubunani borok rohorkha Adonija bubakrani thani thangwi bomwi khulumwikha haikhe bono bubakra hai hinui wngkha nwng nogo thangsidi. Kwtal purimsini kaitor jotono pangrok hamrwkha tongmani.